Aˉnaˆ-k'aˍ leh ngaˆ hpu ma awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw toˇ k'awꞈ la leh, heuˬ jaˇ ve caˬ daꞈ teˇ g'aˇ suhˆ cehˬ hawˉ lo g'aˇ jehˇ leh tcuhꞈ muiˉ k'a sheˍ law ceˇ. Suhˆ cehˬ awˬ hk'oˆ lo Aˉnaˆ-k'aˍ leh ngaˆ hpu ma teˇ geh chehˇ taˍ ve ceˇ. Awˬ nu ngaˆ awˬ chawˇ hui Aˉnaˆ-k'aˍ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te tuˬ, ngaˆ hpu ma htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˆ hpu ma maˇ na ceˇ. Aˉnaˆ-k'aˍ geh tiˉ chehˇ leh awˬ chawˇ te ve ceˇ. Teˇ nyi suhˉ la htaˇ, caˬ daꞈ zuhꞈ muiˉ k'a hpawˇ lo mvuhˇ cha g'euˆ hti la ve ceˇ. Ngaˆ hpu ma mawˬ leh, yawˇ ve tawˍ laꞈ k'oˉ peh taˍ piˇ ve ceˇ. Nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ daꞈ ve Aˉnaˆ-k'aˍ lehˬ, ngaˆ hpu ma htaꞈ nyi leh g'uiˬ ve ceˇ. Peuˬ leh, caˬ daꞈ zuhꞈ taˍ ve mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'oˆ lo haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ hpehˇ ce taˉ piˇ leh, poˬ hpaweh sheˍ ve ceˇ. Caˬ daꞈ cheˇ ehˍ te nawˇ la ve ceˇ. Yawˇ yuˬ laˬ ve hkaˆ htaꞈ htaw leh, suhˆ cehˬ hk'oˆ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ, ngaˆ hpu ma teˇ hkeh na taˍ law ceˇ. Caˬ daꞈ yawˇ mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ haˉ pui shiˍ baˬ ce laˇ ve ngaˆ hpu ma yoˬ dawˇ leh, caˬ daꞈ hkaˆ htaw mawˬ taˍ ve bawˆ hpehˇ piˇ a ve ceˇ. Ngaˆ hpu ma g'a suh e shoˍ ceˇ. Henˇ yuˬ tuˬ, maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ htaꞈ nawˬ pawˇ law k'o, nawˬ kaꞈ g'a tuꞈ hkanˍ la ceˇ. Awˬ leh meuˇ a shaꞈ kaꞈ g'a shonˇ la ceˇ mehˍ. A poˍ htaꞈ g'aw peuˬ k'o, na g'a ve hk'e k'awꞈ hk'awꞈ nyi sheˍ. Suhˆ cehˬ awˬ hk'oˆ lo naˇ taˍ ve ngaˆ hk'aˬ nyiˇ hkeh le? Aˬ htoꞈ ma ngaˆ hpehꞈ ve le? Ngaˆ nyiˇ hkeh ve nyi ma taˍ hk'aˇ htoꞈ maˍ laˇ sheˍ. Maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ htaꞈ pawˇ heuˆ e law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la law le? Na nyi taˍ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ. A poˍ ehˉ video chi htaꞈ nyi ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon te leh dawˇ cawˇ k'o, like and share te laˇ sheˍ.